Horas ma hubanta haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Paima itangar hita hata ni Tuhan Naibata, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, tarima kasih hu Bamu, na totap manramotkon goluh nami das bani panorang on. Ham Tuhan Naibata, paima ibuka hanami horja nami sadari on, parlobei iondoskon hanami hadirion nami hu Bamu, ase Ham ma na totap mangkasomani hanami, marmudu goluh nami. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinargani Tuhanta, hata ni Tuhan Naibata na ondos hubanta, ibuat ma ai humbani 1 Korin 10 ayat 13, sonon ma hatani. Parlajouan na somal bani jolma do masa bani nasiam. Hatengeran do Naibata, seng paturutonni nasiam lajouan lobih humbani gogoh nasiam. Tapi rap pakon parlajouan ai, bahenonni do homa hadopanni, ase tartaron nasiam. Sonai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, Paulus bani teks on sihol mangajari kuria Korintus, bahasani i tongah-tongah ni goluhta on, lang terlepas hita bapa inang bani na ginoran pergumulan, pencobaan, atap pe parlajouan. Tontu haganupan do ongga hita on tarlajou. Jadi ihatahon Paulus selaku halak na porsaya, ketika dirinta on ibagas parlajouan tarlajou hita, huja do ham mangindo pangurupion? Tontu hubani Tuhan Naibata ma hita mangindo pangurupion. Mase? Karena Allah itu adalah Allah yang setia, lang setia pitah mambere hagoluhan ibagas hadirionta, tapi Allah itu adalah Allah yang setia bani pergumulanta, supaya kita ibagas pergumulanta ai bisa menang, boi idalani hita pergumulanta. Nah, halani ai, pencobaan atap pe ujian pergumulan ni goluh on, tontu sai na adong do tong ai i tongah-tongah ni goluhta. Tapi mase ma iarahkon Paulus supaya kita tetap marondos hubani Tuhan Naibata, halani aha? Segala sesuatu yang terjadi na mambahen hita tarlajou, na mambahen hita maruntol, na mambahen hita borat mandompakkon goluh on, ai haganupan ternyata proses bagi setiap orang yang percaya untuk tetap setia kepada Tuhan. Nah, jadi ujian, pencobaan na masa i tongah-tongah ni goluhta ternyata adalah na terbaik do bani dirinta, adalah proses memang yang harus kita jalani, yang harus kita tempuh. Na lang boi itadingkon, na lang boi ipaturut sonin tumang, tidak. Tapi proses ai maningon do idalani hita sampai salosei ibagas Tuhan Naibata. Karena apa? Setiap pencobaan, maka kita akan semakin diproses, janah bani proses ai do hita semakin mengenal ise do Naibata i tongah-tongah ni goluhta on. Kita semakin mengenal sonaha kuasa ni Tuhan Naibata ibagas keterbatasanta, adong do Tuhan Naibata yang tidak terbatas. Nah, tontu ai do na sihol ihatahon Paulus i tongah-tongah ni kuria Korintus. Halani ai bapa inang, badai pasti berlalu i tongah-tongah ni goluhta on. Tidak ada hidup tanpa badai. Namun ingat, badai pasti berlalu di dalam Tuhan. Ai ma na parlobei. Dob konsi ai na paduahon, Allah tidak pernah menjanjikan bani goluhta on kita tidak memiliki pergumulan. Lang ongga tarlajou hita, lang ai na ijanjihon. Tapi na ijanjihon ai ma penyertaan i tongah-tongah ni goluhta on. Maka selaku halak na porsaya, jelas do ai hubanta, ketika hita manggoluh, mangkawah ma dompak Naibata. Ketika hita mandompakkon malas ni uhur, mangkawah ma dompak Naibata. Halani ai, panramotion, penyertaan na humbani Tuhan Naibata, itu hanya bersumber dari Allah. Janah fungsini ai untuk mambere pangarusion hagogohon hubanta. Pangarusion na songon aha? Pangarusion na ibagas hasintongan. Hagogohon na manongtong. Hagogohon na mambahen hita tetap bani haporsayaonta, tetap bani imanta. Dan itu hanya bersumber dari Allah. Halani ai bani 1 Korintus 10 ayat 13 on nini, tapi rap pakon parlajouan ai bahenonni do homa hadopanni ase tartaron na siap. Jadi tidak ada pergumulan, pencobaan i tongah-tongah ni goluhta on na lang tarjalo hita, na lang tarsaloseihon hita, tapi boi do haganupan idalani hita. Halani ai hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, bukan persoalan apa yang kita alami saat ini. Pergumulan aha na adong bani ham, hubakku, pakon bani na legan. Tapi bagaimana diri kita? Maukah kita tetap di dalam proses itu bersama Tuhan? Tontu ai do na gabe sukun-sukun ibagas dirinta. Jika kita mau, maka sortalini ai ma monang ma hita ibagas parlajouanta. Tapi sebalikni, anggo lang hita ibagas Tuhan Naibata, maka lang gabe dapotan hamonangan hita. Nah, hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, Bapa Inang, i tongah-tongah ni goluhta on, mari ketika kita mandopakkon pergumulan, pencobaan, ujian, selalu ingatlah Tuhan selalu memberikan mujizat-Nya, na menurut hita terbatas, tetapi kuasa-Nya tidak terbatas i tongah-tongah ni goluhta on. Dan ingatlah, memandanglah kepada Yesus, bukan kepada yang lain. Halani ai Bapa Inang, sama-sama ma hita marlajar hata ni Tuhan Naibata, tetap ma hita bani poros ni imanta, bani setiap na idompakkon hita i tongah-tongah ni goluhta, supaya kita tetap percaya kepada Tuhan dan ingat penyertaan Tuhan selalu sepanjang masa. On ma hata ni Tuhan Naibata bani na mamungkah horjanta sadari on, totap ma hita marondos hubani Tuhan, janah totap ma hita porsaya, bahasani totap do Tuhan manramotkon goluhta. Amen. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, tarpuji ma Ham, bani hata na domma ijalo hanami bani panorang on. Ham Tuhan Naibata, bani haganupan pergumulan nami ondos Bamu, bastu ma Ham na mambere pangarusion pakon hagogohon, ase totap hanami Tuhan margogoh ibagas Ham. Tarpuji ma Ham ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Tuhan Naibata.